Mong'anchere nkwane egento ekemo ki'omoerio. Abang'ina mora, baria mwaikire obuya more abake abange, baria mokogonkia abana, mbuya morake. Baria bakurire kogonkia abana, kansa yabeire igoro mono. Ekero kwabokire mambia, kwarakure orobere rwao, kwarora gose ndobwate ekegomi. Gokonyora ndobwate ekegomi, genda Nyagetari. Abasacha baikire emiaka arobaini na tano, genda mochekigwe egento gekorokwa prostate status chiaino. Onye kobwate omosacha oikire 45 mote genda ochekigwe ororekane ng'aki ng'aki ebinto biao bire. Toigwanaine? Abang'ina, nonye mwakorire kogonka, monto taiyo okogonka, kwarara nonye nomogaka ogogonka. Abasacha mokane. Tigambatebi, bono naki omwanchani gokomenta. Lakini abang'ina bakogonkia abana mbari konyora breast cancer.